بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويختار. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبجل بتدبيت ذل بالإسلام. haray miɗo hiwro on kala ka hikkoɗo e hoore leydi allahu ndin miɗo lando silon e jamono e ɓe gureji moɗon. siɓɓe julɓe tedduɓe, haray hande ko faalaɗe yewtugol ɗo inchallah ko issa arɗo ka qur'anul karim mo allah subhanahu wa ta'ala jamtani en e suratul kahf. issa okkowo nafa molanaɗo bismillahi ta'ala si tawi woni e wawi jentagol. haray ko issa yownirɗo e annabi musa alayhi salam e oɗo neɗɗo moƴƴo wiyeteɗo shaykhul khudar mo tawata no yeddodira e muɗum yarli ko annabajo kako neɗɗo moƴƴo tun. haray ko fi ɗum falɗen ɓangingol seeɗa e yani filloɗen ko karamo ko ɓe yaltini ko ɗen ɗe maɓɓe ɗen bismillahi ta'ala. ko qissa mo allahu subhanahu wa ta'ala jantani en ka alqur'ana o yowodiri hakkunde annabi musa e karamo kojo maɓɓe goto mo ɓe ɗaɓɓi gandal e muɗum. iɗon andi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ka qur'ana maɓɓe ɗo issa ɓurɗo hewude on ko issa annabi musa on. ko ɗasi karamo koɓɓe wi qur'ana on pew o ƴetta tataɓal qur'ana on. issa annabi musa ka alqur'an pew o ƴetta tataɓal qur'ana on. haray no heewi ko qissaji maɓɓe janta. haray hande musidɓe julɓe tedduɓe e yewtay fi oɗo annabajo allah wiyeteɗo annabi musa e oɗo neɗɗo moƴƴo wiyeteɗo khudar, sheikh khudar. haray allahu subhanahu wa ta'ala himo jantani en ka qur'anu wiwɗen ka suratul kahf ka aya 59. allah subhanahu wa ta'ala o wi wa id qala musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain aw amdi huqba falamma balagha majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. haray ɓe wi ɗo abdullah ibn abbas sahabajo nelaɗo mo anduɗen on ɓiɗɗo bappa nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe landano nyande go ko honɗum woni fi o issa annabi musa e khudar. ɓe maki annabi musa alayhi salam ko neɗɗo nelanoɗo e yimɓe bani israila no andirɗen no. jonnon bani israila layankoɓe ɓe hari koɓe yimɓe yani lo'inanoɓe tawnoɓe ɓe jangata ɓe ala gandal few. jonnon ɓay allah walliɓe, allah dandiɓe e fir'aun ɓe lumbi mayo ngo. annabi musa joni tawi ɓe haton jini e gandal. ko ɗum waɗi wiwɗen o qissa mo wonɗen arde ɗo ko ɓuri mawnude e ko yewtata en ɗo ko wiyete kon qimatul ilm, ko yani ko place gandal ngal, ko honɗum gandal waɗata neɗɗo. ko fi en andu importance jangugol musidɓe julɓe tedduɓe. ɗum no tawa ko ɓuri mawnude e ko yewtata en ɗo. o yewta en kadi importance moƴƴugol goɗɗo, ɗum kañum kadi ko hawanto naɓatay. nam abdullahi ibnu abbas radiallahu ta'ala anhu ɓe maki annabi musa ɓay ɓe nelama allah dandi yimɓe maɓɓe ɓe bone fir'auna ɓe wonti joni neɗɗo jannowo ko ɓe annabijo, donc ma ɓe janna mofte maɓɓe ɗen. nyande go noon hiɓe dari ɓe waɗa hutuba hiɓe janna kamɓe annabi musa kaɓe watta ɗon hutuba on ɓe yewti ha tawi ɗum ɗo weli wonɓe jantagol ɓe moƴƴa. on say goɗɗo e maɓɓe landi o wi ya musa, ko ayyo musa. ɓe wi hal hunaka man a'lamu minka ala wajhi al-ard. est ce que fewndo o lerɗo no wodi ɓurɗo ma gandal an annabi musa alayhi salam? sabu ko wonɗa men jannude ɗum ɗo no nangude men ƴiyeɗen nini. est ce que no wodi ɓurɗo ma jangugol kawre leydi? annabi musa walla o wi'i ko hombo ɓuri jangude fewndo ɗo ka hawre leydi allah? annabi musa maaki fewndo ɗo ko min ɓuri jangude e hawre leydi allah ni, par ce que ɓe andi kamɓe ko ɓe annabaɓe, balnaɓe simple annabaɓe, ko ɓe ulul azm, ko ɓe tawaɓe annabaɓe jo ɓurɓe okkede ɓen, ɓurɓe moƴƴude ɓen, ulul azm. ɓe maki fewndo ɗo ala ɓurɗolan jangude, ko min ɓuri jangude fuu. jonnon ɓayti annabi musa jaabike ɗum ɗo, ɓe nattali gandal ngal ka allah. ndaari ɗo de sabu mistake kum gukkun kum ɓe waɗi ereru gokkun ni, ɓe dono makude ko allah ɓuri andude ko hombo ɓuri jangude. kono ɓe artiri e maɓɓe ɓe maki ko min ɓuri gandal fewndo ɗo. allah wi awa musa, sabu ko wiwɗa ɗum ɗon kon allah tippini jibril alayhi salam yaw wi'a musa mi hollaymo no wodi mo ɓurɗo jangugol. ko fi honɗum o andi taali allah, o wi ko allah ɓuri andude, o jaabi kanko fi honɗum. joni mi hollaymo awa no wodi ɓurɗo mo jangude. o yi ɓe wi qala allahu on daali bala ya musa, o
wona am ɓuri wonɗo jangude on fi kala ko annabajo fewno ɗo kono andaɓe mi tagi ɓen no fotata. Allah wi'i hunaka abdun min ibadi bimajma'i al-bahrain huwa a'lamu mink. No wodi jiyaɗo goto e jiyaɓe am wonɗo ka ndiyan ɗam fotti ɗon, ka baruji ɗin fotti ɗon, on no ɓurma gandal, on no ɓurma andude. Jonnon ɗo ɓe wi fiyen andu importance gandal ngal ko ha honto, way karamo ko ɓen no ɓe wi'iri non. Nyande go en aroya inshallah yewtugol juste ko woni ɓural gandal. Hande ɓay tan on juuta moƴƴa niɓɓi kadi en ala ƴettugol ɗum. Kono fiyen andu ɓural gandal ko ɓe wi'ata kon gandal sinati e suudu, gandal teddina e suudu jasonondu, majjere kadi liɓa e suudu teddunondu. Ko ɗum waɗi enen hande ko hanuɗen okipagol e muɗum wallahi ko jangugol gandal aduna yankoyal e lahara yankoyal. Sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam emaki faman arada dunya falyaqra waman arada al-akhirata falyaqra waman arada bihima falyaqra. Ɓe maki kala e moɗon falaɗa aduna tun yo o jangu. Ɗum ɗo ko wonande ɓe jaɓari dina ɓen. Ndare hande leyɗe janguɓe ɓen konto ɓe fewndi. Ɓe maki kala falaɗo kadi lahara on yo o jangu dina kan o famaka. Kala falaɗo teddungal ɗi fu majji yo o jangu. Idan karmo koɓɓe on ndaray hande cuuɗi ka tawata karmo koɓe kelɗuɓe yalti hara ɗin cuuɗi ko cuuɗi wonnoɗi lo'uɗi ado ɓen ɓe yaltude ɗon, kono ɓay ɓe yalti fi maɓɓe darji fi maɓɓe ɓantama tawa handen kadi gandal ngal ngal teddinay ɓiɗɗo adama musidɓe. Wala sayyidina Ali ibn Abi Talib ɓe maki gandal no ɓuri jawdi welde. Ɓe wi foy fi hon wiya imam sayyidina Ali ɓe maki sabu jawdi ndin ko an hiwata ndi, ko an huli fi mayri, ko an aynata ndi. Ɓe maki ammal ilmu هو الذي يحرسك، أي أنت الذي تحرس المال والعلم يحرسك. بماكي غاندانغال كو كانغال هيواي ما مسيدو جولو او كانغال بروتيزي ما كانغال جونne ma valeur. Jento den do annabi Musa alayhi salam, annabi Musa yoden ko annabajo ko ulul azm ko kalimullah, ko kambe yotidayno e Allah. Kono bayton Allah inni be no wodi ton goto burdo ma jangude be innali gasi joni c'est bon, bay on do min komi annabajo Jibril araye an joni c'est bon. Kono be maki directement ɓe maki Allah mi torke ma tindina miyami ya on ɓurɗo lan gandal miɗo humpa on, miɗo faala jangoyde jongo makko. Jonnon ɓe wi ɗo Allah tayno faala waɗande annabi Musa mu'jiza. On andi alquran no tawa ko Allah welniri alquran ɗi qissaji wonɗi ka alquran. Ɗum ɗo fuu ko waɗiri ko fiyo Allah windan en nun ka qur'ana makko fiyen wawu joɗagol taskoɗen jangen yi'en ko alqur'ana weli kon hara wona waɗe accetu woni ka alquran. Ko ɗum addi wonde qissaji ɗi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala wi annabi Musa joni ko watta immo ƴetta liinge defangi hangin ɓernda, imma ko sa'angi ma ɗum ko warbangi ala kulli halin, sa'angi defangi hangi ɓenda yalta yara ka anduɗa maje ɗen no fotti ɗon, ndiyan ɗan ka fotti ɗon. Ɗum non hari ko ka woɗɗiti moƴƴa par ce que ɓe anda kamɓe tigi exactement ko honto. Kono Allah inni ɓe ƴettugil liingi yaha kala ka liingi ngi majjiroyma haray ko ɗon on jiyaɗo woni, ko ɗon on mo ɗaɓɓata woni. Annabi Musa ɓe wi ɓe ndaari janganakujo maɓɓe goto no wi'eteno Yusha bun Nun. Ɓenni oɗo Yusha bun Nun oɗo harimo tawano e janganakujo maɓɓe ɓurɗo kelɗuɗo, ɓurɗo famude, ɓurɗo marde nedi. Ɓe suɓi oɗo ɓe maki Yusha bun Nun miɗo fokkiti ɗo ɗaɓɓoygol gandal aɗo Thailand. O wi mayyade ɓe moƴƴini liingi ngin ha moƴƴi, ɓe sa'ingi ɓe waɗi ngin e nder miran hum ha moƴƴi, ɓe ambali ɓe nangi lawol ngol ɓe fokkiti. O yi jonnon ɓe yahi ko ɗum waɗi ɓe wi ɗo kal qur'ana ko Allah wi en kon nde ɓe fokkituno wa idh qala Musa li fatahu, nde annabi Musa wi anno suka maɓɓe on la abrahu hatta ablugha majma' al bahrayni aw amdiya huquba. Ko ɗum woni mi fawtatako miɗo fokkiti ɗaɓɓoygol gandal kono mi waɗata pause, mi rekilata kadi ha mi hewtoya ka maaje ɗen fotti ɗon, walla sin yiyallon komi faala ko mi feƴƴa kadi ɓeɗo duuɓi. Karama koɓe wi ko wiyete kon huquba koko seppete duuɓi 10, woɓɓe wi duuɓi 25. Idan tawi ɓe jogi décision ɓe yalta ɓe ɗaɓɓita oɗo ko fanɗi o duuɓi 10 si ɓe yi'alimo ka o woni ɗa, kono ɓe artata ɗo e ɗum ɗon timmude. Allah non wi falamma balaga majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Ɓe wi ɗo nde ɓe ƴettuno liingi ngin ɓe yalti ɓe immi yahugol ɗaɓɓoyangal ɗo gandal, ɓe yahi ha e nokku jaka ko ɗon ko wona ɗaɓɓede ko woni kono ɓe anda. Annabi Musa anda ko honto nafere suka o tawi ɓe ronki ɓe wi joni no ɓe fawto ɗon ɓe ɗano.
ɓe fowti ɗon ɓe ɗaani annabi Musa kañum ɗaani woɓɓe wi sukam kadi ɗaani no woɓɓe wi o ɗaananoki ala kulli halin annabi Musa kamɓe ɓe ɗaani kaɓe fowti ɗon ɓe ɗaani kentede mu'jiza Allah subhanahu wa ta'ala o liingin defanongin ngin ha ɓendi walla sa'anongin ngin ha ɓendi mer lutti ñamugol ngiɗo liingi ngi wuriti kaɓe fowti ɗon ka annabi Musa ɗaani ɗon Allah watti wonki e maggi ngi wonti liingi wurungin cekki gi piti pitini ha ngi yalti ka nder miranhum kangi waɗano ɗo natali dai wonde yewtugol ɗo musidɓe ko qissa arɗo ka alqur'ana mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifani sahabaɓe maɓɓe ɓen ko ɓen sifani en koko wonɗe wolde ɗo wona tindi wona taali liingi ngi wuriti ngi immi ngi yalti ka nder miranhum ngi dogi ngi ukki ka ndiyam wiwɗen hari koye hiɓɓo ndiyam ɓe fowtino par ce que wi'i ka ndiyam ɗam fotti ɗon liingi ngi dogi ngi naati Allah ko waɗata kon kangi ukkino ka ndiyam joni hayre no ka nder ndiyam ton hayre janɗude kangi ukkino ka nder ndiyam kangi rey woɗo yora ken Allah subhanahu wa ta'ala himo waɗande annabi Musa laawol kaɓe rewa fi hon ɗum fi nde ɓe hewtoya ngi yahi ngi rey ka nder ndiyam ngi wuri ngi naati ngi yahi kala ka ngi rewi ɗo yora fiw woyani ndiyam ɗam fecco ha ngi hewtoy ka hayre suka mo annabi Musa ardi on ɓe yi'i liingi ngin ɓe haawi ɗum ɗo wonani ɓe ko wiyete ko ngalaw wonani ɓe ko wiyete ko miracle kono suka on Yusha ibn Nun o findinali annabi Musa o acci ɗon annabi Musa yo ɓe ɗaano ɗon ha lerde ɓe fini o jonnon ɓayti ɓe fini ɓe wi mahi continue laawol men ngol subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala ko o waɗata ko Yusha ibn Nun o yejjiti wowlal ngol annabi Musa fi liingi ngi o yejjiti wowlugol wondema koko yi'uno ɗo o ngalaw o miracle mo yiɗo liingi ngi wuriti ha ngi naati ka ndiyam o yejjiti few ɓe immi ɓe continue laawol maɓɓe ngol ɓe yahi o ɗum Allah wi en falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba sukan o yejjiti feswolal ngol annabi Musa fi liingi ngi ɓe lumbi ɓe yahi ha ɓe muuti ɓe yahi ha ɓe ronki ɗo karamo ko ɓe wi ɗum ɗo koyen faamu go'ogo annabi Musa holli en ɗo si tawi woni a ɗaɓɓay gandal ko ma déplace ɗa yaha musidɗo jolɗo a wawata joɗagol kama ma ɗum immoɗa wiya yo karamo ko jon arjannama heɓa gandal ɗaɓɓangal ngal gandal ngal ko yahantegal ngal tampane kadi ngal lettane ndare annabi Musa ɓe wi addani en non soƴƴari men ndi liingi ngin sawno ɗengin addani en ngi joni ɓe lumbi ndiyam ɗam ɓe feƴƴino ka ngin majji ɗon ɓe seppino ɓe ronki nyallal ma balɗe annabi Musa ni addani en liingi ngi ndaren si tawi woni en ñamay en welama en heɓi sonja e tampere e ndu yaadu men ɗo ha joni en yiyali ko fala ɗen ko o andi Allah inde ɓe yaltuɓe yaha kono en naali ɓe ko nokkel kaari o en naali ɓe kadi mo fottoyta on ko ni wi'ete ma ko ni o way